Halo Bre, balik lagi bareng aku Akron. Jadi kali ini kita bakalan nge-review peripheral komputer yang sangat berguna bagi kalian untuk para gamer tentunya. Dan untuk kalian yang bekerja di rumah, ingin mengetik dengan feel yang sangat keren ataupun yang tidak membosankan, ini tuh oke banget menurut aku. Nah, sebulan yang lalu aku baru saja beli barang ini dan tentu kalian udah pasti lihatnya langsung kan ada di sebelah sini. Dan oke, tanpa basa-basi lagi, kita bakalan review barangnya. Yuk, kita review. Oke, jadi ini dia barangnya. Ini tuh merupakan mechanical keyboard dari Gamen dengan layout 63%. Dan untuk packagingnya sendiri, ini tuh berwarna merah. Dan itu mirip dari versi sebelumnya, yaitu Gamen Titan 2. Nah, untuk packagingnya sendiri, ini tuh terlihat mewah. Dan di sini di packagingnya ada detail-detail dari spesifikasi keyboard ini. Oke, kira-kira kita bakalan dapat apa aja di setiap pembeliannya? Mari kita buka. Oke, di dalam boxnya kita bakalan dapet yang pertama itu ada keyboard. Nah, keyboardnya ini udah pakai keycaps PBT dan case-nya itu dari ABS, dan ini kakinya ini udah lumayan oke ya, udah anti slip lah kalau kita pas ngetik itu, jadi nggak goyang-goyang. Dan untuk powernya sendiri udah pakai USB Type C. Oke, yang kedua itu kita bakalan dapet keycaps puller dan key switch pullernya. Lalu kita bakalan dapet bonus 2 blue switch. Yang keempat kita bakalan dapet keycaps tambahan sebanyak 2 biji, yaitu pada tombol escape dan bar space. Yang kelima, Gamen juga menyediakan buku panduan agar kita lebih memahami mengenai cara penggunaan dari keyboard ini. Dan yang terakhir ada kartu garansi. Nah, ini tuh harap kalian simpan karena bisa untuk klaim garansi ya. Untuk keyboard ini aku dapetin di harga 320.000 pada saat pembelian di tanggal 28 bulan 7. Hampir kelupaan, jadi kabelnya ini tuh juga termasuk ya. Jadi ini tuh udah Type C dan letter L, jadi sangat mudah untuk dipakai. Gamen Titan 3 ini memiliki layout 60% dengan jumlah key itu 63. Walaupun layoutnya 60%, tapi untuk tombolnya ini tuh lengkap, mulai dari F1 sampai dengan F12. Tombol delete-nya pun juga ada. Dan untuk mengaktifkan tombol delete-nya, kalian hanya perlu menekan tombol bantuan yaitu Fn plus delete di atasnya. Panjang dimensi keyboard ini itu sekitar 28,7 cm dan lebar 10 cm, serta bobotnya itu sekitar 537 gram. Nah, build quality-nya itu berasa keker dan kokoh saat digenggam, tapi bahan case-nya itu masih ABS sehingga dia masih sangat enteng. Tapi untuk keycaps-nya itu sudah PBT. Dan untuk switch-nya, Gamen Titan 3 ini hanya ada versi yang Outemu Blue Switch 3 pin. Udah swappable, jadi kalian bisa ganti dengan switch lain. Nah, untuk klaim ketahanannya itu bisa sampai 50 juta kali. Wow, keren banget kan? Bisa sampai berapa lama ya kira-kira pakainya? Nah, oke, lanjut ke fitur. Gamen Titan 3 ini udah dilengkapi lampu RGB dengan 20 tipe mode yang dapat diganti dengan cara menekan tombol Fn plus ALT. Nah, ini nih yang aku suka, modenya banyak. Dan untuk kalian yang anti RGB, ini Gamen juga ada mode off RGB-nya. Jadi kalian lagi males pakai lampu nih, bisa kalian matiin atau diredupin begitu. Untuk suaranya ini tuh masih clicky banget karena mengingat ini tuh masih blue switch. Dan bagi yang suka clicky mungkin nggak terlalu masalah ya, tapi bagi yang nggak suka itu bakalan ganggu, apalagi ada teman di sampingnya yang lagi kerja, itu bakalan keganggu dengan suaranya. Dan untuk suaranya mungkin kalian bisa dengar kayak gini. Detail menarik dari Gamen Titan ini yaitu pada indikator caps lock-nya. Nah, ini tuh ada di samping. Nah, menurut aku sih kurang kelihatan, tapi ya oke lah ya. Nah, untuk bar space-nya ini tuh belum ada stabilizernya, jadi agak retol, tapi ya nggak apa-apa lah ya, namanya juga murah 300.000, kapan lagi dapet mechanical keyboard kayak gini.
Hal menarik lainnya dari keyboard ini yaitu bisa mengatur RGB-nya dari aplikasi Gamen, dan kalian bisa menurunnya di website Gamen. Oke, lanjut ke kesimpulan yang terakhir. Overall di harga 320.000 aku sangat rekomendasiin keyboard ini bagi kalian yang hanya ingin bermain game atau sekedar ngetik tugas di rumah. Dan ini tuh nggak cocok ya dibawa ke kantor karena bakalan clicky banget, jadi bakalan ganggu tetangga kantor kalian. Dan alternatif lainnya mungkin kalian bisa ngemod keyboard ini atau ganti switchnya, tapi menurutku daripada kalian ganti switch mending beli keyboard baru, jadi kalian bisa punya dua keyboard gitu, ada yang versi blue switch dan mungkin versi yang brown switch yang lebih kalemnya. Oke, mungkin itu saja dari aku. Terima kasih banyak udah nonton video ini sampai akhir. Mohon maaf apabila ada salah kata dan salah informasi, koreksi aja di kolom komentar. Bagi kalian yang berminat ingin membeli keyboard ini, nanti aku cantumin link tempat aku belinya di mana. Oke, mungkin itu saja. Terima kasih. Sampai jumpa kembali.